Hoy vamos a extraer los sonidos del sistema de nuestros celulares. Sí, ya sé que suena bastante loco, pero es posible. Y lo mejor sin ser usuario root. Aplicaciones, cámara, aplicaciones, buscar, voz, site, open camera, supersound, eso. Claro, amigos, subte, aquí colonias, más, drive, telegram, WhatsApp, aplicaciones, varial, inicio, atrás, página número 2. Inicio, herramientas, carpeta, aplicaciones del sistema, carpeta, herramientas, carpeta, selección, SDMI, gestor de herramientas, gestor de archivos más. Primero entramos al gestor de archivos más. Ustedes pueden usar cualquier otro gestor, pero yo uso este porque es mucho más fácil. Gestor de gestor, más opciones. Almacenamiento, más opciones. Estamos en más opciones. Actualizar. Ajustes. Atrás, ajustes, sistema, utilizar la Y en todas estas opciones buscamos mostrar el almacenamiento del sistema, lo marcamos, damos atrás, abrir el cajón de navegación y damos en sistema. Ojo, aquí importante, no hagan nada que yo no haga, porque si hacen algo mal podrían básicamente dejar sin sonido su teléfono. Así que no recomiendo que hagan algo que yo no haría. Sistema, buscar, ver, inicio, raíz, elementos del 31, seleccionar, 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 MNT 18 elementos, seleccionar, elementos del 275 elementos. 15 elementos, seleccionar, seleccionar, sistema 23 elementos, seleccionar, sistema 23 elementos del 31 de diciembre de 2008. Y busquemos la carpeta de System. Entramos y va a haber varias carpetas. Seleccionar, elementos del seleccionar, seleccionar, etcétera 140, seleccionar, fondos 180, seleccionar, los elementos del seleccionar, 1364%, elementos del 31 de diciembre de 2008. Y aquí entramos a la carpeta de media. Audio 3 elementos del 31 de diciembre de 2008. Y esta carpeta que dice audio la seleccionamos. Seleccionar, seleccionado. Ojo, aquí no hagan otra cosa que yo no haría, por favor. Meramente esta información es para informar, pero yo no me hago responsable si le hacen algo a esos teléfonos que yo no haga aquí. Así que no me reclamen a mí. Ya si lo deciden hacer ustedes y hacen algo mal, ya no es mi responsabilidad. Yo solo doy esta información para informar a la gente. Así que bueno. Ojo aquí. Inicio, atrás, eliminar, renombrar, mover, copiar. Damos en copiar, no mover. Asegúrense que lo que sea que estén usando, ya sea el lector de pantalla o para las personas normovisuales, asegúrense de leer correctamente. Seleccionar, inicio, atrás, seleccionar todo, listo, ver más, eliminar, mover, copiar. Copiar, si es posible, léanlo como 3 veces o más. Bueno, le damos en copiar. Abrir el cajón, sistema, buscar, ver, más opciones, inicio, más, ver, sistema. Abrir el cajón de navegación. Le damos en abrir el cajón de navegación. Marcador, inicio, almacenamiento principal, 23%. Almacenamiento principal. Buscar, ver, inicio, realizar, seleccionar, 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 volúmenes, seleccionar, download 5 elementos del 16 de diciembre de 2022. Y en download, Inicio, atrás, pegar, o en cualquier carpeta, y le dan en pegar. copiando, copiando. Y dice copiando, no moviendo. Tiene que decir copiando. Advertencia, copiando. Preste atención. No moviendo. Y bueno, una vez habiendo terminado eso, pues ya tendríamos como tal los sonidos del sistema en el almacenamiento. Buscar, más opciones, inicio, download, atrás. Y aquí están todos los sonidos del sistema, todos. Aquí en UI están todos los sonidos, como por ejemplo cuando haces clic, cuando conectas el teléfono a cargar, cuando suena el sonido de la cámara, cuando apagas la pantalla, cuando desbloqueas el teléfono. Miren, por ejemplo. Ojo, esta carpeta también se puede modificar. Se le pueden modificar los sonidos, porque en sí el sistema no se va a fijar ni en el peso, ni en el contenido, ni en nada. Solo se va a fijar en el nombre. Miren, por ejemplo.
Contiene 4 elementos del 31 de diciembre. 10 elementos del seleccionar. 10 seleccionar. Galaxy 25 elementos del 38 subrayado, subrayado, seleccionar. Alien. Las veces 60 KB del 31 de diciembre de 2008. Este, por ejemplo, de alien.ogg, si van a cambiarlo por otro sonido, les recomiendo que copien el nombre y si es posible, cuando descarguen el sonido, o sea, lo que sea que descarguen, pónganle incluso el nombre, el mismo formato, .ogg. Tiene que quedar exactamente igual. Se tiene que llamar alien.ogg. Yo en este caso no lo voy a hacer porque no lo quiero hacer, pero si quisiera, ese sería el procedimiento. Ahora, también se puede prácticamente con cualquier cosa de aquí. O de hecho así se puede hackear, por ejemplo, un juego que no voy a mencionar, que todos ya sabemos cuál es, que quitaron su característico sonido. Se puede volver a ese sonido con el mismo procedimiento que les estoy diciendo aquí. Ese sonido, el cual no voy a mencionar porque es probablemente que me bloqueen el canal o algo así. Ese característico sonido que ya todos conocemos se cambió por otro sonido. Ahora hay muchas personas que están inconformes, sencillo. Desconozco el proceso bien porque no tengo computadora, pero tienen que abrir archivos de programas, sound y otras carpetas que no me acuerdo del nombre. Y ahí ustedes pueden conseguir el sonido original que ya todos conocemos y mágicamente borran el otro sonido y renombran ese sonido. Perdón si no lo estoy diciendo, pero es porque probablemente me tiren el canal. Renombran ese sonido con el nombre del otro sonido y mágicamente ese juego va a volver a tener ese sonido característico. Eso se puede hacer prácticamente con lo que sea, con el sistema, con juegos, aplicaciones, lo que se les ocurra. Siempre y cuando tengan el mismo nombre, la aplicación lo va a reconocer. Ahora, no intenten ni borrar ningún sonido de esa carpeta, no hagan nada. Solo modifiquen el nombre o no sé, algo así. Recuerden, tienen que tener el mismo nombre. Alien.ogg o alfa.ogg y sucesivamente junto con todos los demás sonidos de llamadas o lo que sea. Siempre y cuando tengan el mismo nombre, el mismo formato, como ya les decía. La aplicación del sistema no se va a fijar ni en el peso, ni el contenido del sonido, ni nada. De hecho, ninguna aplicación hace eso. Solo se fijan en el nombre. Y pues bueno, miren, la magia. Seleccionar. Y ya tenemos todos los sonidos del sistema. Ojo, esto no solo funciona para Samsung, funciona para Motorola, Nokia, lo que sea. Siempre y cuando tengan un gestor de archivos que sea capaz de hacer esto. Y ojo, prácticamente si mueven la carpeta, se quedarían sin sonido, ¿ok? Por ejemplo... En este caso todavía tenemos sonido. Pero hay gente que mueve la carpeta y se queda sin sonido. Prácticamente su teléfono no sonaría. Es como si lo tuviera en silencio. O sea, no sonaría como cuando le marcan o cuando hace algún tipo de llamada. No, nada. Bueno, ya si lo van a hacer y pues fíjense bien al pie de la letra que hagan lo que yo hago en este tutorial. No hagan algo que yo no haría, por favor. Como ya les dije, yo no me hago responsable de lo que pase si lo intentan. Y si lo intentan, les recomiendo que vean el tutorial mientras lo hacen, para que se guíen por los pasos. Bueno, ya sin nada más que decir, eso sería todo. Suscríbanse al canal, si así lo desean. Cabe aclarar si así lo desean, porque hay personas que piensan que los obligo, pero no. Si lo desean, suscríbanse, si no, no hay problema. Y bueno, sin más que decir, nos vemos en la próxima.